Lo, ngapain lo? Lo, ngapain? Sabar lo, sabar. Ngapain lo? Lo, ngapain? Hah? Sabar lo, sabar. Apaan sih? Sabar nih. Dengerin dulu lo. Dengerin. Ini jalan gak baik lo, bunuh diri lo. Lu sabar. Kalau cewek belum ada lu jangan bunuh diri, cari dong lo. Cari. Jangan bunuh diri. Aduh. Apaan sih, Bang? Gak boleh lo. Lepasin. Nih, bunuh diri perbuatan yang gak baik. Gak baik. Udah, turun. Turun. Lepasin. Lu ngapa sih? Kenapa sih, Bang? Oh. Apa? Uh-oh. HP gua. HP. Jatuh. Ah, ayo ambil. Ibu kira lu mau bunuh diri. Jangan di sini jatuh dulu. Kalau ngambil HP di bawah. Lah iya lagian Bang, siapa Lalu sih yang lu. bunuh diri? Gua kira bunuh diri. HP saya jatuh. Udah ambil sini. Mana jalannya? Di situ. Iya. Enggak kagak. Sini lo ngambilnya lo. Nah, bukan lewat sana langsung kali. Bukan mati langsung rumah. Sini. Kira bunuh diri. Buset, ngapain masih muda, Bang? Cewek-cewek masih banyak sama saya. Kira sono. Oh, tadi saya ketolonan. Iya. Tahu-tahu HP jatuh. Gimana? Bukannya bunuh diri. Oh, bunuh diri. Udah, lewat sini. Ono, ono. Ya itu Bang HP saya. Ya udah lu harusnya ngambil dari sini. Ah, iya bener ya. Ah. Lo. Sule, bener-bener lu ya. Kebiasaan lu, kampret lu. Aduh. Oh, Bang, lihat toh. Pro itu. Aduh. Ya, cobain. Kita lihat nih Bang Sule main lolodok. Apa? Lato-latok. Ayo. Ayo, kamu bisa, Bang. Lah, kagak nyangkut-nyangkut bagaimana sih itu? Ayo tuh. Ya. Wah, kagak jelas ini. Action. Ya. Naon sih sia? Action. Komek, jos. Kombek jos. Kombek jos. Kombek jos. Kumaha. Ya, siap. Comeback Jos. Oke, siap. Roll action. Kombek jos. Bisa tuh. Mantap. Oh. Jadi yang Ngecengin satu lagi gua Lo. pro nih. Itu main apa lo? Mana oh kan inget kan. Main lato-lato. Mana bapak. Nih pro nih, kalau pro begini tuh. Lihat. Is ya kan tuh. Wah, tuh. Pro pokoknya.